tātou se talo. Fo i lava ia te oe le vi inga le wha manu ma le wha ane tanga no mātua tua. Le atua sitsili ese. Le atua oe le langi ma le lalo langi. Tō tutuli tuli vai uma mai fo ia te oe le li ele fuafuanga. E wala au ma le minga au ma le awa le nei vai ngō le afiafi na ua maua mai le li ele po kalame la ufa ana o le taulanga afiafi. Ala wan mātou wha peane i atu. Mo e watu ia te oe le vi inga le wha manu ma le wha ane tanga ono mesi sili ua whaia e lau fio mo i mātou. Mātou wha aftaili ne yaso i tiu te whaiva mga luenga sa whawhianga i malau ainga. Sa iei fo ilunga o penga te whailangi le whasoina o lau sa wali malau upu i ala ese. Ua saunia le li ie, au wale li ie le whawhainga o fieina. E moli mai e le anganga pa ia i o mātou loto au wale li ie lau a fionga mamana. Fatasi maia lau a fio te i mātou i mea uma. I watu mea uma i lau vi inga mala au wha manu i o penga te whailangi. Le mai mo whaafonga le li ia mo le whaasoa lau whanau. O lau whina ngalo le au tu ua le mafuta whaatasi o le auso. Ia vi ia lau fio nganga pa ia tātou malau a fio. Ona o Yesu, amene, ma amene. Ia whatalo whatu si o tātou wainga, mafuta i lea teimi, ma lea teimi, talofa lava. Le pōkalame o le afiafi. O le taulanga afiafi i whaamanua i o tātou loto, i lea tua i ana whaamanuianga. Malana tausinga i a te i tātou nei aso atoa sa tātou iei fo i lungo tiu te mwhaiva mga aruenga. Aile ngata fo i lea o le whaasoa ar whanau o le atua i lungo upe ngata whailang. Ia whaamanu i atu le atua, le ase whaasoa wa e maua aise whaamanuianga. Ia le li. Fo i le atua le vi inga le apo i se mea ua whaavevesi ai o le upua le atua. Ia langa e ta tau aona i e whaavevesi a. Tau an whaate ia i tātou i e swinga o mea i lea taimi, ma lea taimi e whaatala whaaturu tau pa ia mlo tau mara. Ia vi ia le li, tau i sa moa nei le. Si o mātou atunu ui nei vai telefou mo le mele mātou te anga i atua i. Ia lautasi ala savili. Nei se matangi, na arsi savili a le pa umai ma na ia vi ia le li e vi ia i le atua. Ta oto le lei le tau, ia i le anga le lei o le atua, i to tonu o le atunu i ona vaenga ese. Te le tala tau te whaalongo ai mai sa moa nei a watu i penga ta whailangi ma watu i leo televise ma watu i leo whaasara launga mau. Ia, awane i o tau apo ia pola motu i tua, te le tala e whaasara lau atu, te le i tala ualu i runga o penga ta whailangi, e te le tala sese ma le tala pelo ma le tala. Ia, awane i tātou i le poto, le mata poto satani mana au. Ai ina i tātou i lau whaalongo ma la tātou ti ma i whaaleanga ngā tātou te malolosia. I le fionga le atua le nei a fiafi, mo le taulanga a fiafi. Sa tātou i nafi le, tulanga le o langa whaelele o la whaamasino sino. O langa whaele fia sili, ma le o langa le vaaima ua lalo, look down o listangata i listangata. Hallelujah. Sa ia ila le auna na mai na ofisili whapea le au farsai o ma le au tusiupu. O e fisili pe na utou ilo ino e maua, e tupu mai se, e sause perofeta mai Nasareta, maka e sause perofeta mai Galileia. Io ina u whaalongolongo i Yesu e sau Nasareta. Ia o upu tu o vale ma o upu so na whai a lai le tu spaia le afio mai o Yesu. Hallelujah i Galileia. O mea ia e maua e tangata e le whaitau tu spaia ai o la whaalongolongo le malosi o lisi. Whaalongolongo i tala isi tangata. O atu ele au sātu kaio, o atu ele au wharasaio, o atu aito i ina. Soso ange ele au tu si upu. Whaavale vale atu ai ma le au osi taulanga sili, ma whai taulanga sili. Ma i o e pue mai. O e pue mai, o mai ele, o mai la mautau o mai wapena, ele tai mai.
ua tele ala le ngulu ma ua asa e ua tupu le matau o ilato ai pifa ai ngaka e kaua kala e il te o tele o jato pi tau tala pe o lai tau tala ile malosi a ua makuale ai ase me ua kuile e a whaalongo ile matau tio Yesu ele ai a maselima palapalana pa ia Yesu ala e tau tala whaali ali Yesu ile malo le atua mea ele mawhaina tala noa i ele au frasaio ele tala noa i ei seisi au tusi upu le mawhai ona tala noa i ele ale poto le ata mai ole au osi taulanga whai taulanga ai whalongo ato la e whatatia mai whatatia mai ele Yesu whatatia mai elo tato wali i mara tato whaolo e sili lava leli pila na ni tala fo ia la le ta mai awa matuale ai a se mea ia te ila tu sawa ia tu salamo pala lasi ni mano yo tafa o e o mai a ita iafe tangata e o mai vai akua pungo ngau mai fo mai no le mana ele matautia o le atua le vaia na o upu ala e tautala o tai mai oe au mai nei ele ai masisila wala to lo ele mafaina pai ai se sile matautia ile matautia o le tangata kalavaria o Yesu Keriso ile li uli siva ngala le la tato pa ia tu iai e mana ia fa malosi ai oe fa malosi ai fo ia uma i tato uma o a mea e tau mawhai mai tangata ai alua o ia e whaila upolo kalame o tatalo tō anga e tatalo. O a mea e unauna i mai whiti na i mai ia te oe tau mawhai e whawhewhe tau mawhai ia o mai aini ni wa ainga whaasale mausau ia te tato au a nei whapopole ina oe. Aua nei whatupuina fua se vevesi lo utangata malo utangata ma i tātou umala. I le mata upu e valu o le tusia Ioane. Hallelujah. Ona maliu atu ai leo Yesu o le amatanga leo tusi i le mata upu e valu fo mua. Ona maliu atu ai leo Yesu i le maunga o olive. O le sengi o le taia o na toe maliua ne ai Yesu i le malu. O mai fo i le nuu uma i ate ia. O na nofo le o ia i lalo ma o atu i ate i lato. O vai lai e le mele tupu. I no vai atu o afita, o atinga, o amatuitui. O tatou savalia le teimi nei kerusiano. Lo uso lo tua fine la uo. Haleluia au na le to watato samalia i le taimi le nei. Haleluia ti ngā mawhainga tae o mai. Tala tangata i lafo mai lea tala luange lea whaupunga. O ai e tu ai ngā whawha tala la tau te whaia. Whape nā tala whaia Yesu. O wala tau lo o e vai pe moua mai se. O i se tala whaperofeta e sau mai Galileia. E pe no watu e ate o le maua nafi. Mata upu e iwa le tusia a Isaia. Hallelujah. E le pouli uli pea le nu usai le vanu o le ata o le oti o se pulona manafa atali. E le pouli uli pea. Le tala noa i a se pulona manafa atali. E tala noa i nu uia o Karilaia. O ina i Karilaia e fau mai i le nu uia o se pulona manafa atali. Leisi tu o Karilaia o se pulona o leisi tu o Karilaia. Ioe, leia i Nasareta manu umana. Ia lele. Ei kana i Karilaia kapa na umi tiperia. Haleluia. O nu umana e tau o se pulona mana fatali. Bole o to e, aya famoi o le nu sai le vanu o le ata o le oti. Aya, walua ele malamala matautala ia Yesu. Sa mua papa i fana. Sa mua o mai ai le oti e o mai lo tangata mai le tu i mātu i suria a suria ma le nai tula langi uma o ina e mua palasi e le taua. O ina e mua palasi e le fasi o le taua. Ia le ali. Aya. Ai whamai
o le nuu sai le vanu o le ata o le oti o Galilei o nu e sa walwa e ia te ila tau le malama lama le talno ia Yesu Keriso. Ai le malama lama ai le au farsai o mana utu sipon manai au i tātou o le tātou wō malama lama. Manai au i tātou o le tātou sa ili atu i le malama lama o malama lama. O ia o le atua e ala ia Yesu Keriso. O Yesu Keriso o le malama lama. Haleluia wa sau o ia i le lalolangi ina ia malama lama i tātou i mea umalawa. E ufa malama lama ina i tātou e le anganga pa ia. Wafio Keriso ai tu mai le fesoa soani sili o le anganga pa ia. E te fesili ia i taimi uma o te fesili ia i taimi uma. Ma ia o tainoa e wha mamaina i ta ua awa nei mawae le anganga pa ia. Langa o le wha au unga le anganga pa ia e le tu mau. E mawhai ana e tatalo atu i le anganga pa ia, ai le sau le anganga pa ia, ai sea, le anga e le anga lo uolanga, e le anga lo uolanga, e le anga tato uolanga, o lailo me le anganga pa ia, sa whai kaua ni nge iaso. Sa whai kako kaua i misanga, sa whai le mea ka o loko le anga, sa whai o le whai o e tala o lista ngata, e le fia sau le anganga pa ia, elu e se le anganga pa ia. Ele no fole anganga pa ia i se mea whale tonu. E mawhaila na alu ese le anganga pa ia mai ate o alu ese mai ate. O le mafua anga le o Keriso, fa mai sai le maunga o olive, se te whafonga watas whaunga mai am. O na maliu watu lea o Yesu i le maunga o olive, la me ngaru le maunga o olive. O le whale tatalo le o Yesu. O vaenga i o Jerusalema mai utai ai alu i a Yesu e tatalo ai. O lana maasani lea. E te paane i le langi pe o tala atavita e whasanga e o mata i maunga. E o mai ai lo ufeso asoani. E alu te malo e tatalo e whafso ta i lo ta maa. Lo tātou wali ma lo tātou whaola o Yesu Keriso. O lana masani lea ai a mele whapenga ai oe. Mana ia pia whapena tā ua, tāwa i atu i tala tangata e whai mai tāma mi. Tāta tālo i le atua i au mai. Haleluia le malo sililo whale anganga e le ilo e le tino e le ilo e le tangata. Aina o e sa ili atu i le atua. E whai mo i la atou. Ia le walu e mau. Tai au fua ala e tatalo, la e to atuli ai. Fa mai o le foi mai le maunga, o olive, brace cut, fa mai la fai upule lua, o le sangi sengi o le tai au na toe maliua ne ai Yesu i le manu manu. Kai se asora le wala ku Yesu le manu manu, sengi o le tai au. Ia le tatou te ilo, le tatou te ilo le tai au sengi. E whape el tala le peso le tai au sengi le vave au e le imala malama. Aia la le uanga i atu whawhine asi le tunga mau. Tai au sengi o le tai au e le imala malama. Vi ia le ali. Ese le matautia, ese le sitsili, ese o le atua. Praise God. Sama le atu Yesu e anga i le maunga ea se i wheiloa i malontama, se i ame o na mana onga, se i whai atu i mali e lo whina o ame a uma, tātou whapena tātou, o le teimi tātou te o mai le tae ao, tātou te whamanu i le atu e ala i se whonta talo, e ala i lau talo talonga, pāwhiso ta i le atu i tiu te mawhai o la whaiva o le a whai le aso, anga lele mai le anga pa ia sau mai le mana o le toto le tamai moe o Yesu Keriso fa malo sia a upenga le tau a fale nganga a wa o tatou fo mai Paulo e ui na matou le tino ai matou te le tau fa le tino a upenga o lo matou nei tau e fa le nganga e le fa le tino le ua fo i mai sengi o le tai ao mai le maunga. Sauloa nga i mai i le malu. Lale ua saulu solo tangata. Oka. Rono vinga ele i momois tanga o mai i. Lale ua saulu solo o le toa tele. Lale ua saulu solo tangata. Hallelujah isa.
ngā lala o lātou loto e fia whaalongo i le upo le atua Samoa lo watu nuu. E ta tauna iei se ngā lala i lo loto. Iei se whaamawalalo, iei se salamo, ma se ngā lala pa ia mai le atua. Tātou te sa ili atua wa tātou yaso whaingata. Wa tātou tu tupu mea umai pei ona whetala ima iei le atua i le nā whionga pa ia i le whianga inga tuai. E aola on tātou sauniuni, e on tātou wāba, i teimi uma tātou te tatalo, le lau saun whare tatalo, lo nai whamila le watu le solo a tangata. Watu le solo a tangata, ala le wala unga. Pei no wheto la unga ia Yesu, e tuli ele au wharasaio. Ai watu nunumi solo, ai le mawhaina nunumi la ngai lailua mai la konginga wai, o amalako konginga se vai mei o la ko whaiwhiau. Te vai me o la ko farsaio e lo le leia to ala farsaio le ave se o la to pulu mo la to filateri ele ave se o la to ofu masan pe e tusi io e fa pe na fa inga o la to ofu aya e mana o ia i loa mai la to se mea ele fa fea pa bela to ia fea Yesu fa pe na o awana i whawhewhea o i lova ia tangata mai ia tangata whapeo whaiwhe au mea ia o ko i inga mea o le au popoko le au wao onga. Awana i whawhewhea o i se a onga tangata. Awana i whawhewhea o i se tūlanga o i ai se tangata po se toia ina po se whaia onga matautia po le ale toa. Awana i whapole ina o e lau sau Yesu. To e a whele manu. Sauna tatalo. Umana tau ya tamar po kalamele la fai tamar la maru. So sorry mai. Si tato fa longo fai ta wino tu spai. Wo mai fo ile no umai ya te ia. Ona no fole o ia ilalo ma o atu ya te ilato. Ua tai mai ele au tusi upu ma le au wharasaio le whawhine na maua ua ina o mulilua. Ua tuuina o ia e la tau i totonu. Ia vai mea ia e whaia kākangi. Wa belei pe ale whapena oe. Isi tangata o le su e vale ia e taulo le tangata lae o le alana mela e whaia. O lau taimi le nā. O lau tiu tele na wa e taulo ala fa il tangata le se tau tala loa. Why sip your mouth? Talk, speak. Hallelujah. Encourage your brother, your sisters, whoever in the word of God. Me ala to te fai whatever they doing. Oh, stop. Don't do that. Alela e moli le fai fiau wa. Io la che lo le ia kankale sol io na alua i lo le o lau moli mau io wa alua i lo so na fai o le tangata lo mulunga o le tangata a o lau ngā luenga na e fai e te taulo le tangata o fai se mese la mete le shea iai la mete le talanoa iai la mete le fai iai. Praise God. Ai ba ia la le wo mai ama ia Yesu ale watu Yesu tu se le mana ia alu tu na beli sau o le tangata sau tanga ai sea tangata la nga la ai o mai ai matangata fa folinga e o mai ai matangata au tilo po le a le me o le a o ia o ala e tau tala fa ali e se le mana ia o le to tele o tatou ele a o tu ni me o lana te lo le mena mai ele nganga tala noi ai fiu ele mu fai tau tala aisa fe tangata aya ele ia bea la le wo mai le au satu ka yo ma le au farsa yo le au tu siup e o mai au mai le fine fa mai na muli lua wa ilo wa muli lua le fine ala le mela mai ai le fai tu langa e tu sama me la la to teilo ai faftai wa lato wo mai se yo lato fa longo ma se yo lato wa ai ile winga o le fa masinonga tonu
ia e whaamasino tonu. O le whaamasinoga e te whaia tonu lau whaamasinoga. Sa ngai mele tātou tala pe umanu tau pue fitu. Hallelujah, praise God. Ma tau pue fitu al whai pue lua suru whale whaapea tala tu. Aua le so ona whaamasino. A ia whaamasino i le whaamasinonga tonu. Pale manga ia. Sa tātou o mai ai i le vai aso. Le vai aso le te atu nei. Aua e te so ona whaamasino, e whaamasino i le whaamasinonga tonu. Eo e. Ia le ali. E le ua o e tau mo whai e ave i a Iesu, po le ale mea Iesu e whai ai. Hallelujah. A le lātou te iloa po le ale mea lātou te iloa aia. E le o langona e lātou le upu fo i ale le o le alofa e ufi ai anga sala e tele. O le alofa e ufi ai anga sala e tele. Ia le lau aku lofu mai Iesu. A le aise. A le ise anga sala se o kongi sanga maa. La metu ua ina maa ae le kaufekuli lo makongi lo pe awhai e le ise anga sala. Ia o me ia le wato e tusi e Iesu to e whaamanatu e Iesu awa te ngaui wa ia kule whaifi awa o par ngaui. Ma ia kule wharasaio o ka. Ke leo mela e ngaui ai. Alo. Ke leo mela e whaale tonu ai. Awa te muli lua ia wa ia tu oka ia ua whaula ile au muli lua a. Mena sa tātou whaia i aso o tātou vai. Muli lua oka. Ta te le fia mama, tātou te le fia mama. Leanga o mea saka ko wola au le tino. A o tātou i le tino. A ua tātou o mailoa ina ua maua ke riso. Ma ua tātou ta lia ke riso e whai mali i ma whaola. Ia o le ale tua i ngā mea na ua o ia te oe. Hallelujah. Alai maua lo wava no il salamoto e fo il satauro. Mana tua a urua i ngā luenga. Hallelujah. Tala e kalesia i Efeso. Paul mea wa uloa. Alu ese lo urua i alofa. Mana o mia i e to e fo i e whaia u ngā luenga. O a ngā luenga fo i le satauro. Fo i le satauro, amolo satauro muli mai ia te au. To e fo i le satauro. Hallelujah, o le mela le iloa ele au farsai o le fo i le satauro. Pau ar mela iloa le au farsai o. Whapea lantou o me whaina nae le iloa. Ia le o atu. O lae matu atilo tilo tangata le atu a fo i atu le au farsai o. Fo i atu le au tusi upu. Le ai masi sielo ke alfa fine. Ai sea. Fasa te loa ona o ia te pena e whalongo le tuspaia e te mua nganga whasalame. Praise God. Pala lasi ni mano i lato o e langa mai atu ai te va ai atu i ai lo lato whaia ina. Ma ai atu i ai lo lato whaia ina mo lo lato wawewe lo lato masiasi ai sea. Le angore tala nana whai ele tuspa ia whai mai ele tusia whaalinga. I le mata upu e tolu. Mata upu e tolu o le tusia. Ha a whaalinga aora na whai upu e se iwa. Wha mai o te avatua i a te oe o i lato whai mai o iutaia i lato ara sunako satani. Mea le whai ele au wharsai o. Mea le whai ele to tele. Whafolinga o lato wolanga. Whamaua utalia Iesu o atau o tangata i utai o tangata o utalia Iesu. A rai whai mai o le sunako o satani. O lako wolanga ma me whatupu mai totonu. O tala la lato te tau whai e whau moris tangata o meleanga. Whai mai le atua o le sunako o satani. O te tai atu e ifo i a te oe. Langa leu whatonu mai le atua e ifo i a te oe. I oe. Pele o ifo mai, a o le loko la ko wia ua makua vai ia. Ua le ai ase me, a vai la le mokukua. Ua, a la kofu, o le a kou.
na o mai ma le fine a le ona fona fole fine I to tuli I le fine o le whaalongolongo le fine po fele alae mua pa ia te ia pe pai ona mata pe pai ona iona I tutino pe pai lo na unu e me e o fa pe e tua ne Yesu fa tu a fa tangata tu a te ia ele o fino te sa unua mai ai sa vale tutu tu ama sa vale atu ai sea mama le fata ngai le atua stangata pala pala fa ia se alo a o ia ke riso ele io o se taimi e tango ai se fai se meleanga ia Yesu o mea uma fo e feta lai ia Yesu e matua mauia le pouliu e matua te mua nganga fa salame bi ele ali pa pena le ato I tatou lo tatou fia mama ma lo tatou o le mana onga lea au wa tatou te fia mama au wa ai o tatou o mai ma le loto fa maulalo mo tatou fa peane I le tautinonga I lo loto I le talitonu o lo loto o le loto e tautino ai o le loto e talitonu ai e o mai ai le ami o tonu e tautino lo e talitonu lo loto I le mea wa tupu ia te oe e tautino lo I lo ngutu o oe o le tangata angasala Aleluia wala ngona e le pangota le fia whaalongo I tala alona uso a pangota o lafo ia Yesu fo maila na tala le langona I totonu ia te ia o oe ma ua tonu lata ua sala a o ia nei ele aise mea e sala I le langona I tonu ale ua tautala mai le ngutu lele ua luai mai le ngutu o oe ma ua tonu lata ua sala tautino ilo na ngutu o ia le tangata anga sala mai fea mai le talitonunga o lona loto ele ai se mea e sala e wha maoni o le atua ar tangata o lo tautau le la au wala ngona I ona tino ma fuangana o tala al tusia Roma o le loto e o le haleluia o le loto e talitonu wai e o mai e ile ami o tonu a ola ina I ile ami o tonu na overflow le ama e tala noa I le meta ua le tautinonga I lo ngutu wa e tautino wa e le fefe le aise me a wa e tautino o oe le tangata angasala o oe ma ua tonu la ta ua sala tala ta vita ya natano o au wa o angasala ya Yehova le atua tala tamalo iona atoa wilalo langona I le loto o au ua tupu ai whaalawela atoa ulalo kei lalo lo malule va le sami mo auto tongi au lalo unga fe ei tangata le fe a le vala ui tongi au lalo alo poi mai ata la le wi ele o tele e mea o le fale o lo tama a ua umate la ina tu la I mo walu ta watu wa o wanga sala I luma o le atua mauruma dad wa wanga sala I luma o le atua mo tau tino I le ngutu ona ua talitonu le loto haleluia sel mana I ole smana I ole vaenga le vala le utato wo mai ai that's is fe ela what is say wo atu dale wa ke te puno wa tu si ala wa atu ai pe teleni yata le lei pe teleni fai tau le leina ba ai atu ela wa enga o tu si Yesu tu si mai Yesu le tu la fono to e fa manatu le tu la fono e tu le ai ma si e sao ai le tu la fono pa uale o lana ma ai lunga lona vai matua pa u lunga lona vai la ko esa vale kwa ma au isa ila ngama ang sau mai bo pai ma ale mea wato eno fala to mata ai la to
O mai Iesu le fine. Haleluya. Ua toe no fo ilunga Iesu ua sila ua le ai se tangata ua na o le fine dawa ona fitala yatu leo Iesu ia te ia funae oi fea i la tau na molia oe. Ua le fasala mai ea se tasi ia te oe. Oi fea i la tau na molia oe fai mai le tuspa ia le mau le tusia mata upe fitu fai upe lua suma le faa. Haleluya. Fa masino maletonu. Fa masino nga te fa masino ai fa masino i le tonu fai mea maletonu. Nei e to e sau e to e fo i malau maa. Pe to e sau to e pa ula maa i lunga o lo vai. Haleluya bete ma ia le ma al nama e oti ai. Haleluya tele o i tātou e tele ina fa pel so i fua ma le olanga aisia e fa le tino o tātou olanga. Ele ai tātou ma le whaunga le anganga pa ia, ele ai tātou te talia Iesua, we need Holy Spirit. Lo ua inga o le anganga pa ia, e tewa ese le anganga pa ia. E alu ese le anganga pa ia, pea matanga lo uolanga. Pea matanga, e mamae le anganga pa ia. Ele fia no fo le anganga pa ia. Ai alu ese le anganga pa ia. Pea fai ai ele o tāpena ma le o saunia le soifua ma le o langa o tangata. A fai fo la tumu i tātou i o langa fai le tangata ma ai mawalalo i le tangata. Hallelujah, praise God. Ele a fio ale anganga pa ia te i tātou. Tau te wala au. Langa u whātung tau te wala au. O lau fai tauna ia te oea le wale eisia nganga pa ia. E te toi fo ia ele metas. Ai ia te oe le anganga pa ia ma ia te i tātou le anganga pa ia. Ona e tū maila ia le se suinga winga ese. Po mai o se whao ese tangata uma ia te au. Tala noa ia ai kupito. Live. Te i le uwaenga le vai atu ia i tangata. Po le ale meo le awhai. Oa ua Iosefa. O lo to uso. Tangata e tumu i whaamanuyanga le atua. Fe lanu lanua i whaamanuyanga. Ma le tala noa mai o le anganga pa ia le whaamaitea le anganga pa ia i lauso i fua ma la uolanga. Nei o tātou tupu ma ia mātangofi. Ia le li. Pena watia te oi ma mai le anganga pa ia. E alu ese le anganga pa ia mai tātou. Pe a whai tātou te le tā pena. Pe a whai tātou te le sauni uni. Hallelujah. Ina ia le whaamamaina ia te i tātou i teimu. Ia le li. Ua whai mai o ia le li ie, ele ai lava se tasi. Ona whetala ia tu leo Iesu ia te ia. O te le whasala fo ia te oe. Alu ia oe. Aua e te toe anga sala. A whawhine tau. O te le whasala ia te oe. O te le whasala ia te oe. E sau. Tau e fo ili tō whale so ie te whaavale valea. A whai o e so i fua ma e whaafonga le upo le atua a le te ola whaavale valea pa pe o le o langa. Whaapea e te whaafolinga ma ilumo tangata saulo ea. Lo wainga Samoa aua e te whaafolinga e le ulangia le atua. Ele aise mea lilo ili sila whanga le anganga pa ia. Ai le anga le leima le pa ia le atua ia te oile nei a fiafi. Praise God. Hallelujah. Ona toi whetala ia tu lea o Iesu ia te ilato o whape atu. O au nei o le malamalama o le lalulangi. E le muli mai ia te au. O le muli mai ia te au. E savali o ia i. E le savali o ia i le pori uli. Ai ia te ia le malamalama o le ola. Mana ia.
So stangata e samali fatasi ai o Yesu o le malama. A tato ia Yesu tato te le savavali le pouliuli. Tato te le whaia mea le pouliuli. Tato te savali ai le pou. Ai malama fua e pei o le tala ai kupito na savavali mai le nu o le ao whani utu. Ma le afi whani utu o le ao a tona savavali ai le nu. Tautia le atua. Savavali le ao whani utu, ma le afi whani utu e le ma aia se pongi sa momoe e momoe i le malama. E la ngona e tangata e aon tatu la ngona ina pe te moe o le ala i tu ainga aya, te moe le po aya e te la ngona a ngelu o le langi e le ngata i le o le nganga pa ia. E tala noa ma ia te oe, se whaalinga, le a foi se mea te vava ai atua i le atua, ma e whaaftai atua i le atua e kaukala. Aisea, o lo i ate i tātou le malama lama, o le malama lama o le atua. Haleluia, o sau oia o le malama lama o le lalolanga. Haleluia. O sau oia o le malama lama o le lalolanga. Ia le li lefa mai le tuspa, ia na whai upa sulua. Haleluia. O a unei o le malama lama o le laulangi. O le muli mai i ate au. E le savali o ia i le pouliuli. Ai i ate ia le malama lama o le ola. E le ngata o le malama lama. A o lai ai le ola e ola mea uma tātou te whaia. Haleluia. E ola mea uma e ola lau tautala, e ola lau vaai, e ola lau whalongo. Haleluia, o lo mawhauwhau o au ngai o inga, e ola. Haleluia, aisea. Vi ia le atua langa o ia o le malamalama, so se mea iai le malamalama, iai le ola, iai le poto, ma le ata mai. Sumatolu. Ona whai mai ei lea o le au wharasai o ia te ia. Ua e moli mau oe ia te oe. E le wha maoni lau mau. Haleluia. Tau su e mai ani tala wa tau su e mai ani mea e mai le tusi le amata mai. Haleluia le tala noa mai a Ioane se o mai. Whai mai Yesu le mata upe ono la e tala noa ai man mata upe lima e tala noa ai. E le o sa unga luenga o le na awina mai au. O ngā luenga umana ia whaatonu mai o te whaia, lea o ke kaukalai, lea o ke whaia. I oe a lepe ua tongi mai le lato upure a whalongo ho. Ua tali atu Yesu ia te i lato uwhape atu, e ui lava ina ou moli mau wau ia te au. Ai wha maoni lava la umau. A ua ou i loa le mea na ou sawai. Ma le mea ou te alu i ai. A ua ou tau le iloa le mea na ou sawai. Ma le mea ou te alu i ai. E lau whaatu Yesu i le matautia. Whaatu Yesu i le winga lilo le atua le tonu i ai Yesu. Te iloa le mea ou te alu i ai. Te iloa le mea na ou sawai. A o ou tau. Olo o le malamalama ou tau se mea. O le moli maule na vi ia le atua mai whai upule su mo le ono. Nima. Tau te whaamasino whaale tino, o te le whaamasino i se tasi. Ai a whai o te whaamasino, e moni la o whaamasino ngā, a wā o te le to atasi lava au peitai, o mā ua maleta mā ua awina mai au, ia mai la i ele tete, mai la ele me a, ele ai sa o whaamasino ngā, ele whai to atasi a o ia na awina mai au, o ia, e whaia le whaamasino. Amene. Pe e whaia mafua le loto pe a whaalongo atu e tau mai e Yesu. O ia na sau mai le tama. O ia na sau mai le tama. O ia na sau mai le lang. O ia na awina mai. O ia ole ke riso e ika ke le so tangata. O tu si e la utotu la fono e moni le maua tangata e to rua. O au nei. Le moli mau ia te au. O lo o moli mau fo i ia te au le tama na ua awina mai au. O le mena masani e ute e lua tangata e whata tonu wai le mau lea. O i tangata ua le au alato loto e fasi
Haleluia e o kausu e main fa makalanga. Ale uta watu e Yesu o au ele to atasi au leanga mate to olua maritama. Haleluia o ia na te moli mauma ia te au male awala male mena o sawa I ia leli. Ona la tau fai mai le ia te ia o I fea lo tama ua tali atu Yesu ele iloa e outou o au po olo utama ana iloa e outou o au po ua iloa foi e outou lo utama ele fai kou lo au pe a kou leilo inga lo koma tau te leilo foi lo utama pe a tau leilo ina alo sa mola ua tunu u ole mana onga le ol tuspe tatou te le tau takwa tua I tatou ai sea wai loa I tatou e tangata uma nganga I loa o le kamala le kari o walesi o le kamala o le kari o ai o le kari aia praise God hallelujah tatou uma mai le li o lo moli mau hallelujah mea uma la o ngaluenga ua tatou whaia e o I manai o tatou ngaluenga tatou te whaia ngaluenga tatou te whatino ina whamai ale ai ngaluenga e oti le whatua tua ale ai ngaluenga e oti le whatua tua e ei listala na whapea malitusia e feso ele o ngaluenga na imita mita se tasi la e tala noa I ngaluenga na tu la fono tala noa ile peritome tala noa le tau sapati mo meo whainga o ngaluenga whai o masina whatoa avaia fai mai al tala Paulo ia Efeso ele o ngaluenga na imita mita se tasi hallelujah la e mita mai ala to ngaluenga ngai mai fa ai mai ala to peritomenga mala to sapati mala to hallelujah te le ai base mea e ola ele o ngaluenga e faia fa pena la ngai ma faia e tangata na fai mea uma fa pena ele o ngaluenga na imi mita se tase ke alua I luma o le atua ai fa mai ale ai ngaluenga ele ola le fatu a o ngaluenga e ola il fatu atu o tala le mal fala I awe Jakopo hallelujah o ngaluenga e o fatasi praise God male fatu atu ale ai ngaluenga ele ola e mate al fatu atu I ele tau nei ni ngaluenga o lo fatu atu tau se ilo atu e tangata le fatu atu na ia te oi I ngaluenga I te whaia I le tasi, I ngaluenga I te whaia I meo e whai ngaluenga ai, I ngaluenga I te whaia I lo wainga, I ngaluenga I te whaia I le ekalesia. Hallelujah, ale ai ngaluenga e mate le whatotua. Praise God. Tato o mai nei whai uia, whai pusumone iwa, ona lātou whai maile ia te oi whea lau tama. Luas fulu, wa whetala iatu Yesu I nei mea, I le mea e te wai o loa. O ona lātou whai maile ia te Yesu mana iwa, oi whea lau tama, ua tali atu Yesu ele iloa e outou o au. Ele iloa e outou o au, po o lou tama, ana iloa e outou o au, po ua iloa foi e outou lou tama. I ia leli, a tau le iloa, tau te le iloa inga lou tama, a tau le iloa inga lou tama, tau te le iloa ina, tōna winga leo se ama ma se mi ngao. O leo se whaalongo le lei ma sta ofi. Luas furu o whetala iatu Yesu I nei mea, I le mea e te wai o loa. Ina o atu ia I le malu. A ele I ea o ia e se tasi, a ua leo o iona po. Ele ia iastasi. Mea uma e tautala Yesu e tau o na lato pu ea Yesu ma ameloa. Aia ele I whatangasta si ele atua e tango sona lima I a Yesu. Hallelujah pe o lai o mai male ita aia e whala kua mamafa o lako kingo nga o mamafa I ale le whale. Sa molo ua tunu. Hallelujah. Praise God. Tatou whalongolongo ele awhionga pa ia le atua ele nei afu. Ia le anga le leo le atua ma ia le mana ma anga pa ia le atua le asa whai upua e maua mai. Whai ma whamanuyanga ia te oe. Praise God. Hallelujah. Whamasino male tonu. Aua tātou te so na whamasino male leiloa. Ina ia le anga le leo le to mea umau tātou whalongo. Hallelujah. Tala noa mai ia le tuspa ia.
e ala i le fofonga o le anganga pa ia. Faia mea uma ma vi inga o le atua. I fo i le atua le vi inga. Fo i le atua le whamanu. Whamanu ia oe sa moana ua tunu ula uo maso o se uso. Ia i le anga le leo le atua le neia fiafi. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.